Ukanti ke ngoku kushishino ekuhlaleni sakuncokola noVuyisa bhambatha. Vuyisa masikwamkele kwimbatho. Dankie bhuti. Khawusichazele ishishini elikulo lishishini elenza ntoni? Tata apha singabantu abenza i-reupholstery. Ukutsho ukuthi uvuselela iCouch ezindala sizivuselele zibe kulaa mgangatho omtsha ngolaa hlobo uzithenga ngalo i-furniture shop. Ninexesha elingakanani niwenza lo msebenzi? Tata apha eKapa ndiyaqiniseka uba siqale phaa ngo-96. Uzothi kangoku sisaqhubekeka. Lo msebenzi niwenzayo uluncedo kangakanani ekuhlaleni? Tata lo msebenzi uluncedo kakhulu ngoba siyayazi i-furniture yona nto ingasoze iphelelwe kangoba abantu nothi bonke bayafikelela ukuzithengela yona ezi-furniture shop. Ngoku ke umntu uyancedakale xa efumene izitulo ezidala kuloo ndawo nezisecaleni kwendlela siyakwazi uzithatha sizilungise ingakumbi uba iframe yazo isalungile. Ngoku unganyanzeleka uba ukhuphe imali eninzi ube neendleko ezingapha kokuqonda. Nizibethe izitulo ziphinde zibe ngathi zintsha kwakhona. Bengathi usuke zithenga i-furniture shop tata njengoba ndikuxelela. Alright. Make sijonge ke ngoku into yoba bangapha abantu abasebenzayo apha yenza utshintsho kubo nakubomi babo ushishino olu. Abasebenzayo apha ngaphakathi ndiyaqiniseka tata kuba bemane befika abantu bemka ke kuba singabantu abasomashishini abancinci kona baliqela tata ndiyaqiniseka ndingathembisa ngento engapha kwama-50 qha ke kumane befika uba abaninzi babetreyinwa apha abanye banee-businesses zabo babetreyinwa kwakule ndawo. Niyayenza naloo nto intoba umntu njengobesebenza kuni nimbonise uba yenziwa njani le nto akwazi uyozimela. Iyavalwa ke tata loo nto kuba ixhego lam lalikade liyivulile itraining and apha ngoku lifuna nje abantu abambalwa abasebenzayo kuba ibhizinesi ingekho nkulu kakhulu singenandawo inomhlaba uphangaleleyo. Ewe tata. Yintoni eyenza umehluko into yoba umntu ayeke yonke enye indawo eze kuni? Ndiyaqiniseka tata ndingakuthembisa ngokubaluleka ngokuzimaketha kwethu sentsho umsebenzi wethu indlela esiwenza ngayo apha ezandleni ngoba asiyo ndawo iphela kwayo ewenzayo lo msebenzi apha kodwa ke i-competition yomsebenzi iquality yomsebenzi wakho owenzayo. Ewe tata. Alright. Ungathini kusomashishini osakhulayo naye ofuna ukuqala eli shishini? Ndingamkhuthaza usomashishini oqalayo makaqale kodwa ke bayayazi uba ii-tools i-equipment yokwenza iCouch yiyona idurayo iyingxaki kakhulu kodwa ke umntu uyaqala umzekelo ngezi-table gun ezesandla iinto ezincinci nje kanjalo umntu unozama aqhubekeke uba uyayifumana indawo kodwa makamakethele kwindawo ezawuthi ivele ebantwini lonke ixesha and aqinisekise njengomsebenzi wakhe uba uyiquality lonke ixesha abantu bayazizela uyazimaketha lo msebenzi ngoba usibeka kwakho phandle nabani na ubukele uyayibona le nto intle yenziweyo ufika njengomso sezofuna ukwenzelwa laa nto ebefona ifana nale benziwe izolo. Ndiyabulela kakhulu tata. Enkosi tata. Enkosi kakhulu. Siyabulela. Ukanti ke lo besincokola naye apha ngusomashishini uzivusa izitulo noba ubuqomba esi siyaya kwantsongwanyawana sivuke sibe sitsha sithi ndiphilile ndikhona.